Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se Kaubru khupo no joto suh mchi ye naisao tongnai rao no khe. Bihar hatheh ni election tre nougkha salnoi khe election ong ha. Boro wo chung khnama khe bo se India ni Prime Minister Narendra Modi, Amit Shah, Bihar hatheh wo thanng ye Nitish Kumar bai bari khe brang kau salai ha. Himba Nitish Kumar no tre montri aro ni houhgra khe ya BJP sorkar pai pho hing ye sa ou. Aro bo ye tini yo chung nuh ou Bihar wo joma wo MLA seat tongmo khe 243, 243 ni bsing yo NDA, BJP rao, brang aro wo candidate rimo khe 101 se, akhe tre tre aro ni party rao bai krung ye se brang splung ye mari ou. Aro bai chung nuh ou tini yo aro wo Tejaswi Yadav hing ye nai, bini tuimungma samungma rao no chung khnai naiphi gra na. Aro wo broi rao no election pai haing khe buskang January ni bung mukhyamantri, CM bung ong khe, Bihar ni brouh no je khe pho bung bini party, bini khaoh bai so ye tenai ni baoh panda wo khe bung kau rimo tong ou. Sbo no khe 3000, sbo no khe saisa, bodei khe broi rao no rang ri nai, abo le brephuh wo ri nai. Bung sorkar phai khe buskang ni Songkranti wo ri nai hing ye sa ou. Aro bai bodei khe chung skang rao pho nuh ou Mamata Banerjee, West Bengal ni mukhyamantri, CM, bini ongkho dei pho bini hatheh wo pho, West Bengal wo pho bodei khe bung riri ye Mamata uchih ha sorkar tuiphi ou. Abo dei khe Bihar wo pho tini yo bo Tejaswi Yadav India jot bai khe ye, India bai pal khe ye, tini India hingmo khe Congress bai pal ong ye, bodei khe tini kau rimo tong ou. Akhe trekma Bihar hatheh ni tang ye chánai, tini yo chung joto suh India haktor wo tongnai rao chakri bukri pho khe thou, nung ang no bohouh splung ye chári ye tongnai rao le tang ye chánai rao se. Uaingsa kau bai khe krisaoh chung hingmo pharma. Abo tang ye chánai rao se nung joto ang no tini yo mai sal wo phainoi phaitham bohouh kchang ri ye, kau chrih khau ye, sa ye tongmaimo. Abo brao no rang ri nai hingphi ha, mai ni khaoh bai khe KG yo se, 300 taka rang ri nai hing ou, gom khaoh bai khe ba le sehra wo 400 taka khe ri nai hing ye sa ou. Abo dei khe ye tini yo tang chánai rao no pho taha tuisa rima khe ye saphi ou. Abo mangthaoh ya tre saphi ou bekar. Tini yo BJP sorkar tuimo nching yo Bihar hatheh wo bekar rao sikhla broi chla rao chakri saing ya nai khe lama wo thanng kasolai ou. Lama thanng kasolaimo wo tini police rao bai buah nai nang ou. Abo dei khe ongpaimo ni yakgo bung sa ou, chakri pho ri nai hing ye kose ou, bung sorkar phai khe bodei khe ong ya hing ye sa ou. Aro bai chung naimai ou Bihar hatheh wo laithanma election rao wo BJP sahang khe ni percentage rao no chung nai khe 20% ni tola wo se. Abo dei khe nuh ou. Aro bai chung tini yo pho nai ni khe brang ni bangma candidate rimo ni bsing pho phehlai bahlai kma kma bodei khe tongmo rao. Abo ni bsing yo taha phaing kom mai ou. Aro bai tre naimai ou chung bo BJP ni percentage no nai hing khe brang uanamo se Delhi nching ye Patna souh ye uana pai ha BJP ni houhgra rao hing ye chung chongmai ou. Aro bai ye tini yo Bihar hatheh wo le buskang wo le sorkar slái ye thanngmai ou hing ye chung nuhsaomaimo tong ou. Aro bai nai di, borosa Tripura ni kau pho no chung ma saphi ou. Tang pho VC election ong yamo ma. Bihar hatheh wo pho asuh sorkar tui ye tongmo. Chakri khe nai khe, chakri saing nai khe, chung lama wo ongkha ye, lama kaso ye, tini yo buah nai nang ou police rao bai khe. Aro bai bara khe uanama suh se. Khe mchimai khna hing ye ma chung nang bo video bara manching yo pho. Tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di.